Nemuin tempat wisata murah kayak negeri dongeng. Ya, akhirnya aku nemuin wisata kayak negeri dongeng. Namanya wisata Dusun Kuliner yang berlokasi di Kota Batu, guys. Lebih tepatnya Tulungrejo, Bumi Aji, Kota Batu, Jawa Timur. Karena ini lokasinya di area puncak, guys. Jadi meskipun jam 11 siang kita sampai sana, tapi adem banget ya untuk suasananya. Ini jangan lupa kita beli tiket, HTM-nya 20.000, dia dapat welcome drink loh. Untuk jam bukanya itu jam 9 pagi sampai 6 petang, guys. Yang nanyain kamar mandi, tenang, ada kok di beberapa titik. Di wisata Dusun Kuliner ini yang terkenal adalah Taman Hortensianya, guys. Ini dia hamparan bunga-bunga yang aduhai, bikin kita betah di sini ya kan? Apalagi foto-foto dan juga bikin video-video sinematik di sini. Yang paling penting selain kita bisa menikmati wisata kuliner di sana, ini adalah tempat yang nyaman untuk keluarga. Kita bisa ajak pasangan atau keluarga kita untuk main ke sini dan menikmati banyak banget tempat-tempat yang indah untuk kita abadikan. Pokoknya setiap sudut itu kayaknya eman banget kalau tidak kita abadikan. Dan ini benar-benar di luar ekspektasiku, guys. Karena setiap sudut itu bagus-bagus banget. Apalagi nih yang jadi favoritku juga, ini adalah taman kayak di negeri dongeng. Kita itu kayak masuk ke dunia negeri dongeng ya. Ada kebul-kebulnya, ada kolam ikannya. Asik banget ya. Nah, guys, dan di sana juga ada kayak lapangan sing uwombo, ada tempat bermainnya juga, ada untuk persewaan sepeda juga, guys. Nah, guys, jangan lupa lo ya tukarkan minuman. Tadi kita dapat welcome drink kan. Nah, di sini nih untuk penukarannya warung warna biru putih, yaitu warung Evi kalau nggak Eva ya. Untuk makanan-makanan di sana juga oke. Ada bakso, ada gudeg, ada macam-macam. Selamat berlibur. Ini dia wisata Dusun Kuliner Batu.